Se le conoce como el apóstol de los gentiles. Dios lo transforma de perseguidor cristiano a predicador del evangelio en Roma. ¿Quién es? Pablo, exacto. Hey, el Señor bendiga al hermano Moisés. Cantemos a Cristo, su nombre exaltado es. Gloria con el Padre, se goza en presencia de Él. Cuando el pueblo adora, ruge el león. Cuando el pueblo adora, ruge el león. Padre, en el nombre poderoso de Jesús, tú conoces a cada uno de estos jóvenes. Tú los conoces perfectamente, Espíritu Santo de Dios. Yo no los conozco a ellos, Señor. Tú sí los conoces, Padre de la gloria. Señor, tú sabes que ellos tienen sentimientos más débiles. Ellos son más débiles emocionalmente, espiritualmente. Sean fortalecidos, Señor.
Haya pues en vosotros este sentir que hubo también en Cristo Jesús, el cual, siendo en forma de Dios, no estimó el ser igual a Dios como cosa a que aferrarse, sino que se despojó a sí mismo, tomando forma de siervo, hecho semejante a los hombres, y estando en la condición de hombre, se humilló a sí mismo, haciéndose obediente hasta la muerte y muerte de cruz, por lo cual Dios también lo exaltó hasta lo sumo y le dio un nombre que es por sobre todo nombre, para que en el nombre de Jesús se doble toda rodilla de los que están en los cielos, en la tierra y debajo de la tierra, y toda lengua confiese que Jesucristo es el Señor, para la gloria de Dios Padre. Aleluya, ¿cuántos alabamos la gloria de Dios? Dice el Señor, yo engrandezco el lugar. Alguien alaba la gloria de Dios. Alguien alaba la gloria de Dios. Yo quiero que levantes tu mano ahí, hermano Carlos. Agárrale la mano a tu esposa. No la suelta, agárrale. Alguien alaba la gloria de Dios. Escucha bien, así dice Jehová, lo que un día quiso destruir tu hogar, ya no volverá a regresar, dice Dios. Y dice, escucha y prepárate porque yo te voy a seguir bendiciendo más, dice Dios. Porque tú vas a ser fuente de bendición para gente. Tú vas a dar empleo a gente. Alguien alaba la gloria de Dios. Dice Jehová, aleluya, hay un corazón hermoso, dice Jehová, en ti. Hay un corazón ahí que sabe dar, que sabe amar. Aleluya, quiero que le dé un abrazo a ella. Y la bata, falla, leva, anda. Padre, en el nombre poderoso de Jesús, empieza a adorar a Dios esta noche. Empieza a adorar a Dios esta noche. Adóralo. En el nombre poderoso de Jesús. Y no tengas miedo, dice Dios, que yo te voy a poner la gente indicada, dice Dios. Hay una libreta en tu cuerpo donde has hecho planes y proyectos. Yo estoy viendo esa libreta. Yo estoy viendo los lapiceritos así. Escribiendo los planes. Dice Dios, ahí voy yo. Activo yo. Ay, Satanás. En el nombre poderoso de Jesús. Tu presencia. En el nombre poderoso de Jesús. ¿Quién viene con este chico? Alguien que venga con este chico. ¿Tú vienes con él? Aleluya, mira aquí Dios va a levantar un siervo aquí de música. Aleluya, Dios va a levantar un siervo de música. Dice, lo vas a ver transformado aún más de lo que lo has visto. Ay, Dios mío. Y Dios mío, porque yo solté una palabra a la iglesia y dije que los jóvenes iban a venir. Yo tengo planes contigo también, dice Jehová. Hace poco estuviste conmigo de ministro y lo ministraste, dice Dios. Ay, mira cómo Dios te habla, mira cómo Dios te habla. Dice, para eso te levanté, para estos últimos tiempos. No solo en Villahermosa, te voy a llevar a otro lugar, dice Jehová. En el nombre poderoso, Dios está aquí, tienes que alabarle. El fuego de Dios se está encendiendo. En la saya, bala, que buena. Aleluya. Esta noche, di conmigo, voy a renunciar a lo que me estaba lastimando. Renuncia a lo que me estaba apartando de Dios. Quiero escucharte, jóvenes. Dile, renuncia a lo que me apartaba de Dios. Renuncia a lo que me apartaba de Dios. Renuncia, aleluya, Padre. Ahora quiero que todos cierren sus ojos. Todos sus ojos. Padre, hay liberación esta noche. Todo espíritu inmundo en estos jóvenes, Padre, va para afuera. Padre mío, todo demonio, en el nombre de Jesús de Nazaret, se quema toda obra de Satanás. Se quema toda obra de injuria, toda obra de maldad, de mentira, en el nombre de Jesús.
levanta tus manos al cielo. Padre, en el nombre poderoso de Jesús de Nazaret. En el nombre poderoso de Jesús. Gracias, Padre. Todo espíritu de soledad, todo espíritu de depresión, todo espíritu de mentira, de engaño, todo espíritu que nos acorrala, todo espíritu que esconde la gente, por el poder de tu palabra, queda consumido en el nombre poderoso de Jesús. En el nombre poderoso de Jesús. Levanta tu mano ahí. Dice Dios, te voy a sorprender estos últimos meses. Antes de que tú salgas vas a tener un número mayor de jóvenes, dice Jehová. Aleluya, porque yo puse a las personas correctas. Yo les escogí, dice Jehová. Yo Jehová pongo y quito reyes. Yo Jehová pongo y quito reyes, dice Jehová. Aleluya, Padre, en el nombre poderoso de Jesús. Aleluya. Dice Jehová, hermano Cecia, que no tengas miedo. No tengas miedo. El enemigo que no se traga, pero yo voy a estar contigo, dice Jehová. Yo veo la mano de Dios en tu vientre. Yo veo la mano de Dios en tu vientre. Ay, santo. Padre, en el nombre poderoso de Jesús. El nombre que es sobre todo nombre. Aleluya. Padre, se levantan los jóvenes. Padre, se levantan los jóvenes en el nombre de Jesús. Esa calle. Mi futuro, dile, voy a pelear por mi palabra, voy a pelear por mi familia, voy a pelear por mi futuro. En el nombre poderoso de Jesús. Es porque lo que yo empecé no lo voy a dejar hacia media, dice Dios. Yo voy a terminar la obra. Así como te sané los grandes dolores que pasaste, así voy a reestructurar las cosas, dice Jehová. En el nombre poderoso de Jesús. Se va a levantar una generación aquí, jóvenes, que van a predicar la palabra. Tú acabas de renunciar a lo que te estaba lastimando, a lo que te estaba apartando de Dios. Dime si lo hiciste, di un amén. ¿Sabe por qué? Porque tú le vas a decir al enemigo esta noche: yo voy a pelear con Jehová. Dile, yo voy a pelear con Jehová. Del lado de Jehová, dile, del lado de Jehová. No importa de dónde tú vengas, levanta tu mano. Dile, voy a pelear. Voy a pelear por mis sueños. Son muchos sueños los que tú tienes. Aleluya. Había una situación difícil en casa y Dios te ama, jovencito. ¿Esto a mí? ¿Lo conoce? ¿No lo conoce? Dios te ama mucho, joven. Detrás de ese rostro se esconde, aleluya, una tristeza, una falta de cariño y de amor, pero Dios te lo da esta noche. Bienvenido, aleluya. Alguien que se acerque a un joven y le dé un abrazo y le diga: aquí tienes un amigo. Vamos rápido, un joven. Cristian, acércate, corriendo, Cristian, corriendo. Dile: aquí tienes un amigo, tienes un camarada. Aquí tienes a alguien que confiar, alguien alaba la gloria de Dios. Aleluya, aleluya, alábala. Santo es el nombre de Dios. Tú que lo conoces, sabes que es un buen chiquito, que se ve así, pero tiene un gran corazón, un corazón de pollito, casi como el meme de los gatitos, ¿verdad? ¿Cuánto alaban el nombre de Dios? ¿Quién vive? Y es su nombre. Y es su nombre. Entonces, el futuro prometedor que tiene Dios para ti, dilo, es mío. Es mío, y voy a pelear por él. ¿Cuántos alaban el nombre de Dios? Cierra tus ojos y le damos gracias al Señor. Ahí donde tú estás. Quiero conocer a Jesús. Quiero conocer a Jesús. Mi orgullo me sacó del jardín.